Hola amigos de Holandia, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Recuerden que es como un documental de naturaleza y animales con bajo presupuesto, mae, pero cargado de risa. Hoy tengo un reto, la cual es no lo toco o sí lo toco, mae. Pero quieren verlo, mae, cómo me pega a mí un cuerazo esta vara. Mae, vayan a mi canal de YouTube, a Holandia CR, todo en minúscula pegado, por favor, denle like, comenten, denle pit a la campanita y suscríbanse. Entonces, mae, no se lo pierda, mae, Holandes, porque esta hora está pasado de éxito, mae.